פיין, אונז, דאס איז פון די future, אונז זעמיר שוין, מען האט געלערנט שמואל שוין א שטיק צייט צוריק, סאו האמיר דא צוויי, דריי, איך מיין, אדער צוויי אדער דריי פרקים וואס אונז האמיר, וואס איז נישט recorded געווארן, מען גייט עס יעצט לערנען. און מען האלט דא שמואל א' פרק כ"ה, פסוק ל"ב. דוד איז, ווי מען האלט דא אין די מעשה איז אז דוד איז געווען, דוד המלך איז געווען אויפן וועג צו גיין אויסהרג'נען גאנצע, די גאנצע שטוב פון נבל, וואס איז די לשון וואס דוד המלך האט דארט געזאגט, כה יעשה אלהים לאויבי דוד, ס'איז א שבועה, דוד המלך האט געשוואוירן, כה יעשה אלהים לאויבי דוד כה יוסיף, אם אשאיר מכל אשר לו עד אור הבוקר משתין בקיר, אז ביז צופרי וועט נישט איבערבלייבן פון גאנץ בית נבל א משתין בקיר. וואס מיינט א משתין בקיר? עיין שם. ווער איז משתין אויף א קיר? אדער קליינע קינדער אדער כלבים. בקיצור, ס'מיינט אז מ'גייט קיינעם נישט איבערלאזן לעבעדיגערהייט. איז פיין, וואס איז געשען איז אז אביגיל איז געקומען, זי האט געהאלטן א לאנגע דרשה, א מורא'דיגע שיינע דרשה, זי האלט א דרשה פאר דוד המלך און זי זי אויף פארשידענע אופנים פרובירט אים משכנע צו זיין אז דאס איז נישט די ריכטיגע זאך, ס'איז נישט די קלוגע זאך, ס'איז נישט proportionate אפשר, בקיצור פארשידענע אנדערע אופנים. ויאמר דוד לאביגיל, נאך די גאנצע שמועס, ברוך השם אלהי ישראל, אשר שלחך היום הזה לקראתי. ברוך השם אז די אייבערשטער האט דיך געשיקט צו מיר. וברוך טעמך, שמואל א' כ"ה ל"ב. so, ער דאנקט די אייבערשטער וואס האט דיך געשיקט היינט צו מיך. וברוך טעמך, טעמך מיינט כאילו דיין reason, דיין שכל. אז דו זאגסט אזוי גוט, דו זאגסט אזוי מורא'דיג. וברוכה את, זאלסט זיין געבענטשט, אשר כליתיני היום הזה מבוא בדמים, האסט מיך צוריק געהאלטן פון פון פארבלוטיגן כאילו, פון פון זיך אריינלייגן אין א פארבלוטיגטע situation, פארבלוטיגן מיינע הענט, והושע והושע ידי לי, אז וואס מיינט והושע ידי לי? אז איך האב צוריק געהאלטן מיין האנט? איין מינוט. כדי די אייבערשטער האט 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 מושיע געווען מיין האנט I guess עס זאל בלייבן ריין, okay. איין מינוט, נאר גיב מיך א מינוט, מבוא בדמים, מבוא בדמים, ניין, איין מינוט, והושע ידי לי. ניין, ניין. כ'בין נישט זיכער וויאזוי מ'טייטשט די ווערטער, איין מינוט גיב מיך א second. מבוא בדמים להושיע ידי לי, כאילו אז איך זאל, אז אז איך זאל, איך זאל זיך אריינלייגן אין א בלוטיגע situation זיך ארויסצוהעלפן. דאס איז די ווארט. הושע מלשון ישועה, ניין? כאילו אז כדי איך זאל זיך אליין מאכן א ישועה וואלט איך געדארפט קומען גיסן בלוט און דו האסט מיך prevented פון צוקומען צו אזא situation. ואולם, חי השם אלהי ישראל אשר מנעני מהרע אותך, כ'שווער בשם השם, וואס די אייבערשטער וואס האט מיך צוריקגעהאלטן פון דיך שלעכטס טון, ווייל זי וואלט דאך אויך געווען א victim, כי לולא מהרת ותבאת לקראתי, אבער איך זאג דיך, זאלסט וויסן, אז איך בין כאט אט, דו ביסט געקומען אין לעצטע מינוט, אז ווען נישט דו ביסט געקומען אזוי שנעל, כי אם נותר לנבל עד אור הבוקר משתין בקיר. okay. פיין. ויקח דוד מידה את אשר הביאה לו, זי האט אים געברענגט אסאך עסן, די גאנצע זאך איז דאך נאר געווען, ס'האט זיך אנגעהויבן ווייל ער האט געשיקט אז נעמען עסן פון נבל'ס גרויסע party און נבל האט נישט געהאלטן ביים געבן. זי האט אים געברענגט ממש א ריזיגע ריזיגע מנחה האט זי אים געברענגט פאר זיין גאנצע ארמעי, דוד המלך האט געהאט 600 מענטשן, א ריזיגע army, און און זי האט געברענגט עסן פאר דעם גאנצן עולם. ויקח דוד מידו את אשר הביאה לו, ולה אמר, עלי לשלום לביתך, גיי געזונטערהייט, גיי געזונטערהייט צו דיר, גיי אהיים, ראי, שמעתי בקולך ואשא פניך. איך האב דיך אויסגעהערט, און איך האב דיך אויפגענומען respectfully, יא, פשט איז, זאלסט appreciate ן אז אז איך האב דיך געגעבן די כבוד, יא, איך האב דיך איך האב דיך אויפגענומען, איך האב דיך respected וואס דו האסט געזאגט, און הא? יא, יא, עס איז נישט כאילו אז איך גיי דיר איך גיי קומען, פארקערט, איך האב עס איך האב עס אנגענומען אינגאנצן. ותבא אביגיל אל נבל, והנה, בשעת די גאנצע מעשה וואס זי שמועסט דארט, איז נבל האט דאך א ריזיגע party. יא ותבא אביגיל אל נבל, והנה לו משתה בביתו כמשתה המלך, ולב נבל טוב עליו, והוא שיכור עד מאוד. מורא'דיג שיכור. כנ"ל, זיי ווערן שוין מאריך געווען כמה פעמים, אז אין גאנץ תנך איז נישטא קיין איין שיכור לשבח. נישט דא. חוץ פון אפשר די שבטים וישתו וישכרו עמו, איז יש לעיין צו דאס איז א גוטע זאך אדער נישט קיין גוטע זאך. אבער חוץ פון דעם, ווער איז שיכור? נח, לוט, נבל, אחשורוש, ווער ווערט שיכור? נישט דא, נישט דא, נישט דא קיין, נישט דא, נישט דא דוד המלך, ישעיה הנביא, ירמי' הנביא ווערן נישט שיכור. אין כזה דבר. נישט אזא מציאות בכלל. איז טראכט, וואס זאגט עס, וואס זאגט עס אויף די פערספעקטיוו פון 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 תנך אויף אויף שיכרות? דארף אמאל טראכטן וועגן דעם. פיין. נבל. איז נבל איז איינער פון די שיכורים. איז לב נבל טוב עליו, והוא שיכור עד מאוד. ולא הגידה לו דבר קטן וגדול עד אור הבוקר. זי, ער איז שיכור, זי זאגט אים גארנישט, זי גייט שלאפן, finished. ער האט נישט קיין אנונג וועלכע danger איז געווען. Exactly. ער האט גארנישט געוואוסט. ער בכלל, זיין זלזול צו וואס ער האט גערעדט וועגן דוד, ער האט נישט געוואוסט בכלל, ער איז געווען אזא self absorbed מענטש, אז ער האט בכלל נישט, יא אזוי ווי דו זאגסט, ער האט נישט געוואוסט אז זיין, ער האט נישט געוואוסט בכלל וואס איז דא פארגעגאנגען. ויהי בבוקר בצאת היין מנבל, ער איז זיך אויסגעניכטערט, ותגד לו אשתו את הדברים האלה. זי האט אים געזאגט, מסתם, אז ער זאל וויסן, דו ווייסט וואס איז דא אלץ צוגעגאנגען, דו ווייסט אז איך האב געראטעוועט דיין לעבן, יעצט יעצט קען מען זיך פארשטעלן אז ס'איז נישט די ערשטע מאל זי האט אים ארויסגעבעילט, יא? די חברה זענען שוין חתונה געהאט א לאנגע צייט, און מען האט געזען פריער אין די ערשטע part ווי זי שעלט, זי זאגט אויף דוד המלך, ווען זי בארעדט איר מאן דארט אין אנהייב אז כאילו ס'פאסט נישט פאר דיך צו גיין נאך אזא מענטש, זאגט זי אז אז אלע דיינע שונאים זאלן זיין זאלן זיין אזוי ווי אים. און ווען מ'האט עס געלערנט האב איך מדייק געווען אז לכאורה וועלכע משוגענער טראכט אזוי? ער איז רייך, שרעקליך רייך, מיט א ווייב וואס די נביא איז מעיד אויף איר אז זי איז א טובת טובת שכל און א יפת מראה. וואס נאך קען א מענטש האבן אויף די וועלט? חתונה מיט אביגיל, האט אזויפיל געלט, און אין איר קאפ אבער איז זי שעלט אז די אלע דוד שונאים זאלן זיין אזוי ווי אים. וואס איז פשט? און דאס איז די זאך, אסאך מאל מ'זעט א מענטש'ס לעבן, יעדער טראכט אה איך וויל זיין ווי אים, איך וויל דאס. כאפסט נישט אבער דו קענסט אים פערזענליך, איז קענסטו נישט חלומ'ן איינער זאל וועלן זיין ווי אים. גיב מיך וויפיל געלט אין די וועלט, גיב מיך אלעס. פעך, קיינער וויל נישט זיין ווי אים. זי קען אים פון אינעווענדיג, זי קען אים, זי קען נבל, זי ווייסט אז די גרעסטע קללה איז איינער זאל זיין נבל. איז על כל פנים, א sad מעשה. און די point אבער איז אז so זי קומט און זי זאגט איר מאן, קען זיין ס'איז געווען א פסק, איך ווייס נישט אויף וועלכע נוסח זי האט אים געזאגט, אבער זי האט אים מודיע געווען זאלסטו וויסן אז איך האב נעכטן גענומען א truck מיט עסן צו דוד. וימס לבו בקרבו והיה לאבן. איז ממש א הער א לשון, וימס לבו בקרבו, ער האט נישט אויסגעהאלטן, אבער נישט סתם ער האט נישט אויסגעהאלטן, ס'האט אים געקרענקט, ס'האט אים געקרענקט, אבער וואס האט אים געקרענקט? ער האט געמאכט א ריזיגע סעודה, ס'האט אים גארנישט געפעלט, right? ער האט געמאכט א ריזיגע סעודה, ער האט ניטאמאל געוואוסט, דאס איז די point, ער האט בכלל נישט געוואוסט אז אז מ'האט גענומען דא אזויפיל עסן, ס'איז נישט אז ער פעלט אים עפעס, ער איז א שלעכטער מענטש, יעצט וימס לבו בקרבו והיה לאבן, so so ס'דא מפרשים וואס זאגן, ראשונים דא, אז אז וימס לבו בקרבו פון פחד. אז ער האט מורא געהאט אז דוד איז געווען אזוי ברוגז אויף אים און פחד. כ'מיין ס'איז פשוט אז רש"י'ס פשט איז אזויפיל אזויפיל מער די פשט דא. די פשט איז אז ער איז געווען א שלעכטע מענטש. און און ער האט דאס געהערט האט נישט אויסגעהאלטן. ער האט נישט אויסגעהאלטן אז אז מ'האט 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 גענומען און מ'האט געגעבן און מ'האט געגעבן פאר מענטשן און פאר די דוד איך בין אים גארנישט שולדיג איך האב אים נישט געוואלט געבן און דו ביסט געגאנגען אונטער מיין רוקן און וימס לבו בקרבו והיה לאבן. ויהי כעשרת הימים ויגוף השם את נבל וימת און ער איז געשטארבן. יעצט חזל זאגן עס איז צען טעג תשובה צו טון, ער האט געהאט א chance תשובה צו טון. יעצט וואס מיינט ויגוף השם את יום? וואס? די אמת איז, ס'זעט אויס ווי ער האט נישט גענומען קיין שום יוזמה. ער איז אזוי טויט ביי זיך, ער איז אזוי. betrayed, איז אזוי איז אזוי ברוגז און אזוי אויפגעגעסן, אז איך ווייס אפילו נישט צו ער האלט ביים הרג'נען מענטשן, איז איז צו וימת ליבו בקרבו, איינער וואס הרג'עט איז נאך אפשר אין א proactive mood, ער איז to the point אז ער איז ער איז געשטארבן, איך מיין דאס איז א דוגמא פון א קנאה והתאווה והכבוד מוציאין את האדם מן העולם, איז איך מיין דאס איז א גוטע דוגמא פאר דעם, ווייל וואס הייסט ויגף השם את נבל? ס'איז געווען א נס אז ער איז געשטארבן? ס'קען זיין. נאכאמאל, ס'איז פשוט אז אז ס'איז דא דא א עלעמענט פון עונש. אבער ס'איז אויך דא אן עלעמענט אז אזא שלעכטע מענטש האסט דיך אזוי, ער האט זיך אזוי געקראנק געמאכט און ס'איז אים אזוי געגאנגען געזונט, אז אסאך מאל ווייסט מען איינער ברענגט דיך אזא סטרעס ברענגט מען מאכט האט ער א stroke. כאילו ער ער האט זיך געמאכט אזוי קראנק אז ער געהאט א הארץ אטאק, א stroke, און ס'איז געקומען פון זיין שלעכטיגקייט, פון זיין שלעכטע מידות, און חזל זאגן ער האט געהאט 10 טעג, וואס איז די 10 טעג? 10 טעג פשט איז די אייבערשטער האט נישט, דאס איז ויגף השם, ער האט צייט, דו ווייסט וואס, וואס מיינט ער האט תשובה? מאך peace מיט דעם, כאפ אז דו האסט דא געטון א טעות, כאפ אז מען האט דיך געראטעוועט דא דיין לעבן, כאפ ווי נאנט דו ביסט געווען צום טויט, אסאך מאל א מענטש ווערט אזוי אויפגעשאקלט געבט דאס אים א opportunity ער זאל תשובה טון און ער זאל כאפן, אה, די אמת איז, I did hit rock bottom, דאס איז א intervention, די אמת איז, דאס איז intervention 101. פשטות וואס דא געשען איז, אז אביגיל האט געזען אז די משוגעים צעגאנגען די דאס, איז זי דא גע stage ט די intervention. יעצט וואס וויאזוי גייט צו א intervention זאל מען נישט וויסן, אבער עס קען גיין איינס פון צוויי וועגן, אדער ארבעטסטו מיט, און אויב ארבעטסטו מיט איז דאס איז תשובה, און דעמאלטס האט זיך אלעס געלוינט, און דעמאלטס בעצם פיין, און מיר נאכאמאל זיין happy עס תשובה טון, אויב אויב די אויב א person hit rock bottom און ער קען נישט פון דארט ארויסקריכן, פשט איז אז אז ער איז אזוי רע אז בסדר, הקנאה מוציא את האדם מן העולם און that's it. ויגף השם את נבל, that's it, אויס. וישמע דוד כי מת נבל, ויאמר, ברוך השם אשר רב את ריב חרפתי מיד נבל, ואת עבדו חסך מרע. ואת רעת נבל השיב השם בראשו. מורא'דיג! דאס איז דוד המלך לעבט אויף אזא נישט נארמאלע הויכע מדריגה, אז און דאס איז א מורא'דיגע, דוד המלך לעבט מיט מיט א מיט א מיט א השגחה וואס איך ווייס נישט ס'איז דא א מענטש וואס, נישט איך ווייס, ס'איז נישט, ס'איז נישט דא נאך א מענטש אין תנך וואס לעבט אזוי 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 conscious פון זיין relation מיט די אייבערשטער ווי דוד המלך, יעצט פארשטייט זיך אין תהלים קומט עס ארויס מער פון אלעס, אבער א מענטש וואס יעדע feeling וואס ער האט איז ער משוכנע אז די אייבערשטער איז involved אין זיינע feelings, ער איז אייביג א גוטע טאג א שלעכטע טאג, איז ברוגז אויף יענעם, יעדע זאך וואס דוד המלך טוט איז די אייבערשטער א integral part פון זיין feelings, און דאס מיינט אז איך לעב איך לעב מיין לעבן האנט אין האנט מיט די אייבערשטער, יעדע זאך, און וועגן דעם ווען ס'קומט א opportunity ווי ער קען הרג'נען שאול המלך, זאגט ער פאר שאול המלך, מרשעים יצא רשע ומידי אל תהי בו. און ער און ער איז proven ביי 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 דא איז עס דא prove ט זיך עס. און דא זאגט ער קוק קוק ווי נאנט איך בין געקומען און איך האב עס נישט געטון אבער זעסט השם יריב את ריבי את ריב חרפתי די אייבערשטער האט עס טאקע געטון. און די אמת איז ווען איינער לעבט מיט אזא הכרה און מיט אזא קרבת אלוקים און מיט אזא הכרה אז אז ער דארף עס נישט טון ווייל האל גומר עלי און די אייבערשטער דאס איז דאס טאקע געשעט. השם צלך, יא, דער בעל שם טוב, השם צלך איז טאקע ווען ווען איינער לעבט אזוי ווייט מיט די אייבערשטער איז די נחמה, דארף ער טאקע נישט טון. און ווען ס'קומט צו טון די שמוציגע ארבעט איז די אייבערשטער העלפט אים ארויס ער זאל עס נישט דארפן טון. און דא איז עס א מורא'דיגע example פון דעם. איז וישמע דוד כי מת נבל ויאמר ברוך השם אשר רב את ריב חרפתי מיד נבל ואת עבדו חסך מרע ואת רעת נבל השיב השם בראשו, פיין. ניטאמאל די נעקסטע פסוק, וישלח דוד וידבר באביגיל לקחתה לו לאשה. יא, דוד המלך האט שוין געהאט, האט שוין, האט שוין עומד געווען אויף איר, און ער האט געוואוסט אז ס'איז געווען א שאד אז זי איז געווען כל ימיה ביי אזא רשע אינדערהיים, און איינע פון די ז' נביאות, זאגן חזל, איז געווען אביגיל, יא, איז איינע פון די שבע נביאות, און דוד המלך האט עומד געווען אויף איר גדלות, איז. דוד המלך האט געוואלט מורא'דיג שטארק חתונה מיט איר. ויבואו עבדי דוד אל אביגיל אל הכרמלה, זענען געקומען דארט וידברו אליה לאמור דוד שלחני אליך לקחתך לו לאשה. ותקם ותשתחי אפיים ארצה ותאמר הנה אמתך לשפחה לרחוץ רגלי עבדי אדוני. ווער בין איך בכלל? איך בין קוים ראוי אז איך זאל באדינען די עבדי אדוני, די מבוזה'דיגע דאס, איך זיין נאך. ותמהר ותקם אביגיל ותרכב על החמור וחמש נערותיה הולכות לרגלה ותלך אחרי מלאך דוד ותהיה לאלישע. ואת אחינועם לקח דוד מיזרעאל ותהיינה גם שתיים לו לאשה. איז דוד המלך האט צוויי ווייבער. איז by the way דוד המלך האט א ווייב. האט א ווייב מיכל בת שאול. און פארוואס שטייט גם שתיים לו לאשה? האט דאך א דריטע ווייב. זאגט דאך די נביא ווייל שאול. נתן את מיכל בתו אשת דוד לפלטי בן ליש אשר מגלים. ווייל מיכל האט שאול געהאלטן איז דא כמה וכמה, דאס איז א גרויסע פראבלעם, אונז גיימער דאס דארפן עומד זיין א מינוט, אבער ערשט לאמיר זען וואס אביגיל, על כל פנים דוד המלך וואס האט שוין בריחה אתה וואס זאגט ער שוין, וואס זאגט ער דארט, ברוך טעמיך ובריחה את, יא, דוד המלך האט מורא'דיג appreciated אביגיל, איז איז האט ער געוואלט חתונה האבן מיט איר, און ער האט חתונה געהאט, טאקע חתונה געהאט מיט איר. פיין. און די אמת איז, זי האט געהאט א vision, זי האט אים געזאגט אין איר דרשה דארט, וואס זאגט זי דארט פאר אים? עשה יעש השם לאדוני בית נאמן. דער אייבערשטער וועט דיך מאכן א בית נאמן. וואס מיינט א בית נאמן? דאס מיינט צו זיין א מלך. פנים. פיין. און נאכדעם, זי ענדיגט איר דרשה, הער א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, זי ענדיגט איר דרשה, וואס זאגט זי פאר אים? זי זאגט א לאנגע דרשה, 20 פסוקים. זי ענדיגט צו איר דרשה, זאגט זי אזוי, אז כה יעשה השם לאדוני כל אשר דיבר הטוב עליך, די אייבערשטער, די אייבערשטער זעט פאר דיך גרויסע זאכן, יעצט, מיר קענען זען דא בתורת נביא, אדער מיר קענען זען בתורת חכם עדיף מנביא, אז זי פילט, זי פילט ווי אז ער האט א tremendous השראה אויף זיך, און זי זאגט אז דו גייסט מורא'דיג ווייט, און דו האסט א געוואלדיגע future פאר דיך, און דו וועסט זיין א נגיד על ישראל, דאס מיינט דו וועסט זיין קעניג, ולא תהיה זאת, דאס אז דו האסט יעצט געוואלט טון, הרג'נען די גאנצע עולם דארט, ולא תהיה זאת להפיקה למכשול, לב אדוני ולשפך דם חינם ל. והיטב השם לאדוני, וזכרת את אמתך. אזוי ענדיגט די דרשה, וזכרת את אמתך. אז ווען אלעס וועט דיך גיין גוט דאס, וועסטו דעמאלטס, וועסטו דעמאלטס געדענקן ווער ס'האט דיך דאס. וזכרת אמתך אלס פארינג ווערטער, ווען איינער זאגט וזכרת אמתך, ס'איז א מורא'דיגע זאך. פשט איז דוד האט, דא האט עס נישט גענומען אזוי לאנג, ס'האט נישט גענומען ביז ווער ווייסט ווי לאנג, ס'איז גענומען סך הכל 10 טעג פון די דרשה ביז ביז דוד המלך האט זוכה געווען את אמתך, אבער עס איז אינטערעסאנטע נקודה. על כל פנים, שאול איז, דוד המלך איז יעצט חתונה געהאט מיט, דוד איז on the run, מ'דארף פארשטיין ווי ער איז, דוד איז on the run, און ער האט, זיין לעבן איז אין tremendous danger, ווייל שאול המלך האט אים נישט אפגעלאזט, אפילו שאול המלך האט געזאגט ער גייט אים אפלאזן, האט אים נישט אפגעלאזט, און און למעשה אבער, ס'האט כ'ווייס 600 מענטשן מיט זיך, האט יעצט חתונה געהאט מיט צוויי ווייבער, אבער איינער פון זיי, זיכער, האט אים יעצט אריינגעברענגט א ריזיגע ירושה. so דוד המלך לכאורה יעצט קומט אביסל פון אן אנדערע position, דוד המלך מסתם יעצט זייער, וואס? איך ווייס נישט, אבער איך גלייב, איך גלייב זי trust איר, יא, זי זי איז אנגעקומען מיט די ירושה. איז דוד המלך דא אנגעקומען סתם מיט א גרויסע ירושה, איז סתם, ס'א ושאול, יעצט מיכל, וואס איז מיט מיכל? דוד המלך האט חתונה מיט מיכל, און די גמרא מוטשעט זיך מורא'דיג שטארק וויאזוי שאול האט געמעגט געבן מיכל. נו. יא. איך גראדע נישט דוד'ס credit אינגאנצן. יא ס'איז אביגייל'ס credit. דוד, די אמת איז ס'איז נישט געווען קיין צרה ביי דוד. ביי דוד איז געווען א challenge, ווייל דוד האט געהאלטן ביים, דוד איז געווען א position ער וואלט אויסגעהארגעט די גאנצע זאך. איך ווייס נישט צו ער וואלט געהאט א צרה. יש לעיין בזה. וואס זאגסטו? so מיכל איז א אשת איש, דאס איז א גרויסע פראבלעם, מיכל איז א אשת איש, דוד'ס ווייב, און איז געווען happy, לכאורה, אזוי משמע אין די פסוקים, זי איז געווען happy מיט אים, זי האט אים באהאלטן, יא, ווען שאול המלך איז אים געגאנגען זוכן, האט זי אים באהאלטן אין די בעט, מיט א dummy, מיט א mannequin, אזוי, א גאנצע מעשה. איז שאול המלך, ווי שטייט דא די פסוקים, האט גענומען מיכל, און האט איר געגעבן פאר פלטי בן ליש. איז דאס א גרויסע פראבלעם. so אין די גמרא, די גמרא זאגט אז שאול האט געהאלטן, שאול המלך האט געהאלטן אז די קידושין האט קיינמאל נישט חל געווען. ער האט געהאלטן אז ניין, די גמרא זאגט נישט מקח טעות, די גמרא געזאגט, די גמרא זאגט אז מלוה פרוטה דעתה פרוטה, בקיצור, אז די, בקיצור, די גמרא זאגט אז ס'דא א פראבלעם מיט די קידושין, ס'דא כמה פון די ראשונים וואס זאגן דא אז אז ס'קען זיין אז דוד המלך האט איר גע'גט. יעצט איז נישט משמע אזוי, ווייל דוד המלך האט איר שפעטער מורא'דיג שטארק האט איר צוריק גענומען. so ס'קען זיין ס'איז געווען א גט און נאכדעם געווען א שאלה צו צו ס'איז געווען א גט מעושה אדער נישט, דאס איז די ווארט. so ס'קען זיין, איך געדענק נישט ווער איך האב געזען, אפשר דער רלבג, איינער פון די ראשונים, זאגן אז ס'איז געווען דא א גט. פשט איז אז שאול האט געצווינגען פאר דוד צו געבן א גט. אדער דוד איז אוועקגעלאפן און ער האט געגעבן א גט, אבער עס איז געווען א גט מעושה. און ממילא שאול המלך האט געזען א גט, האט ער חתונה געמאכט פלטי בן ליש, דוד המלך האלט ס'איז א גט מעושה, מעושה קיינמאל נישט חל געווען. אויב אזוי, זי איז א אונס, ווייל זי האט געמיינט ס'איז דא א גט. קיצור. יהיה די הלכה'דיגע הסבר ווי אזוי שאול המלך האט דאס געמעגט טון, איז יהיה מה שיהיה, אבער. אפשר געהאלטן אז דוד איז א בן מוות ממילא. כל העומד לשרוף כשרוף דמי. ווי קען מען עוקר זיין? אין וואס? וואס איז געווען די פסול דא? דו קענסט נאר. יעדע מאל? ס'איז א אפענע טשעק? איך ווייס אז ס'איז דא institutional זאכן, יא, זאגסט דאך אז מ'קען. ווי קידושין אויף גיטין מיינסטו צו זאגן דארט? אויף קינוי רבני קידושין. אהא. קען זיין. okay, כ'ווייס נישט. ס'איז א. יא, פיין. איך פארשטיי. די בעילת זנות איז נישט געפערליך. יא, דאס פארשטיי איך. יא, פיין, אבער דאס איז ווילאנג ער לעבט איז נישט דא קיין, פיין, על כל פנים, ס'איז אביסל א שווערע ענין ווי אזוי, ווייל פלטי בן ליש איז אין די פסוקים שפעטער איז משמע אז ער איז געווען מורא'דיג מורא'דיג happy מיט מיכל, איז חזל זאגן אז פלטי בן ליש האט דוקא געווען א חרב אין די בעט און ער האט געזאגט, און די סיבה וואס ער האט אזוי געוויינט שפעטער אין די מעשה איז נישט ווייל נישט ווייל ער האט, נאר ווייל די מצוה וואס ער האט געהאט ביז יעצט. אבער על כל פנים איז, ארי ווי האלט מען עס דא? אונז גיימיר דא דארפן stop ן, בעצם די גאנצע נעקסטע פרק דארף מען אויך לערנען, דאס וועט מען לערנען מארגן, אדער איינע פון די טעג. זייטס מיר געבענטשט.